Let's go. À l'annonce de la carte, je me suis dit yes, c'est qui Spéno ma gueule. Ça va être une scène de l'IS, même si dans la PS il se pointera pas seul. Parce qu'il vient du Cap Contenders, il a fait IRL et face to face. Donc faites un maximum de bruit pour lui, c'est son premier battle. Ouais. Quand t'as proposé le roi, c'était inouï, t'y as pas cru, t'étais super fier. Moi, quand on m'a proposé Ashkan, j'ai dit oui, parce que j'ai cru qu'on me proposait une bière. Sérieux, là, je craque. Madou me dit Ashkan, ce blast te parle pas. Bon, j'ai dit je crois pas, non. Mais je discute pas, je m'en occupe, gars, c'est toi le patron. De toute façon, je vois qui c'est Ashkan. J'ai vu tous ces battles en double avec Marshmallow à l'ombre. Et quand j'ai su, putain, j'ai fait une dépression. J'ai posé des questions, mais ça m'a retardé. Parce que t'as fait des prestations, mais après réflexion, ils ont pas décidé de les garder. Donc pour écrire, j'ai zéro matière, zéro action, je le sens d'avance, je vais me régaler, on a fini par m'envoyer ton roi sélection. Et d'ailleurs, faut que je pense à le regarder. Comment dire, Ashkan, t'es largué, on n'est pas du même acabit. T'es grave crade, t'as les dents qui rayent le parquet, on t'appelle Ashkanine. Oh. Moi, je te pète 30 dedans si je te rentre dedans. Ashkabine, je taffe comme il se doit, lui n'a aucune rime, donc quand il me voit... Ashkan mime. Attends-toi au pire parce que je suis pas venu te cajoler. Ton équipe a dû te le dire, t'aurais mieux fait de pas venir, Ashkan Noé. Tu peux bien t'en sortir avec une tactique, mais c'est télesquive. Oublie les gun bars, trop tard, t'auras pas le temps de dégainer, c'est triste. Ouais, tu fais que des effets de style, mais l'histoire du roi est sélective. Okay. Tu te prends pour nouveau K5, t'es un bébé bénéfique. Ta plume est stérile. Ta plume est stérile. Ton crew, on dirait une équipe de vieux. Moi, je crois que tu te vois en moi débile quand je débite plein de lignes de feu. T'as cru que c'était un ring de jeu, que t'allais win de peu. Mais impossible que tu serres mon style. Je le jure devant la sainte Bible de Dieu. Spécial pour ceux et pour celles qui regardent les bars tourner dans ce round comme un carrousel. Je comprends que ça t'écœure, je suis là depuis la première heure, mais j'accepte et l'invite par erreur comme Gaëtan Roussel. Je frappe, tes larmes coulent et ton sang ruisselle. Au festin, j'invite la foule, ta mère, je lui cuisine la moule comme Léon Bruxelles. Je veux pas casser mon jeune, je tomberai pas dedans, c'est piège. Toi, à l'heure qu'il est, t'as tellement le seum que tu sens le beige. Tu sais, je suis plutôt bienveillant. Pour moi, c'est les vacances, week-end à Paris, on se met bien. Toi, comme Rodka, tu vas faire le vaillant. Montrer tes défaillances et partir avant la fin. Oui, t'as ton gamin, là, tu crois que tu me gères, mais comme ta mère, tu vas repartir en bavant quand je t'aurai cassé le bassin. Douleur à la poitrine, plutôt malsain. Je me barre, je suis un jeune barge et c'est pas une gun barge quand je te dis qu'elle a fait cracher le machin. On m'a dit ta frontaine joy, j'ai bégayé. Mais il est encore sur la carte, c'est le gars le moins dur à battre, Madou, apprends à me respecter. T'appelles Ashkan pour être sûr que ça tape, je suis le shit dans du tabac, c'est le buvard pour du LSD. Let's go. Au final, je suis content d'être contre ce mec. Pas son corps décomplexe. Bon, je sais pas si tu le sais, mais t'as un front à aplatir du fer. Je pouvais pas éviter le sujet, on dirait que t'as des sourcils musclés. Ça doit te coûter une fortune mettre la lumière à tous tes étages. Pour Halloween, pas de costume, t'as juste fait une crise d'eczéma. Toi, c'est sur la tête que tu fais du hula hoop. Et si t'as un point noir, on dirait Sud Madou. D'ailleurs, faudrait qu'il t'avoue. T'es juste booké pour être un repère dans la foule. À ton dernier battle, la carotte se barre. Tu te poses pas de questions, tu penses mettre la pression, mais t'es juste un mégazord de schlag. Arrête de faire semblant que t'es un grand bagarreur. C'est malaisant, mais t'es mal les jambes. Lui, il joue au viaduc massacreur. Et je sais qu'être grand, parfois, c'est relou. En boîte, les meufs te twerk sur le genou. Quand tu vois une tempe, elle a l'air ahurie. Parce que tes couilles pendent pas, non, elles font de la chute libre. Tu ressens pas. Frère, tu ressembles à une bite. Comparaison facile, je mens pas, mais tu ressembles à une bite qu'à un retard mental. Et t'as pas de gros fait d'armes, juste une dégaine à dire yo les man.
Dans la vie, t'es une putain de victime, t'as le style d'un flic sous couverture. Et tu peux dire que ta vie est dure, dans la cité tu tiens les murs, mais tu t'appelles Julien Virgile. C'est sûr que tu t'affales à la préfecture. Et tu fais le grand gaillard plein de testostérone, mais baltringue, tu me fais moins peur que mon cholestérol. Face à moi, t'es qu'un petit gars minable. J'ai tellement défoncé que même tes synapses y passent. T'as le corps d'une girafe qui cabre. Ce soir, le flic arrive, die. Quand je pisse, ton visage s'hydrate. Premier round, que de la blague. Un peu comme Taipan, je vais te fesser sérieux. Tu te dis fier de ta taille, mais tu passes ta life à baisser les yeux. Allez. Parle-lui. Adresse-toi. Let's go. T'as osé l'angle du physique. Sérieux, c'est dommage. Les gens me disent que j'ai un physique de bûcheron. Les gens me disent que t'as un physique de bûcheron au chômage. Et tu t'appelles Sam. Comme Sam Inem. Sam fait marrer, putain. Mais je vais être cash. Y a peu de chance que ça matche entre nous, jeune Samaritain. Et ceci dit, ça me fera pas croire que tu bois pas d'alcool. Même si ce soir, ça me paraît évident que c'est le seul qui boit pas mes paroles. Enjoy Sama, je suis un samouraï, donc t'es prié de perdre. Et pour ceux qui se disent, oh non, il va pas faire tout un coupé sur Sam. Non, ça me paraît vraiment être une idée de merde. T'es aux fraises, tu connais aucun de nos dièses. Crois pas que je tremble, G. T'arrives en mode, je pèse, vous pouvez dire que je suis obèse. Ah ben il me semble, oui. Quand il était petit, il jurait d'être le plus fort tous les matins face au miroir magique. Nostalgique, aujourd'hui il est trop fort et c'est une victoire, c'est avec un seul miroir, il arrive à voir sa bite. Tout le temps plein, à croire que t'as peur du vide. Depuis que t'es là, tout le monde se dit que K5 a vraiment perdu du bide. C'est trop drôle, putain, déjà à l'école pour tes profs, t'étais un paradoxe quantique. Les appréciations sur le bulletin, c'était en mode manque d'investissement, et après 3 avertissements, c'est encore fait virer de la cantine. Te charge. Je te charge et t'as mal, je décharge et t'avale. T'es tout mou entre nous, c'était pas dur de capter la faille. T'as eu des parents cool, t'allais pratiquement pas en cours. Résultat, ton parcours professionnel, c'est 10 ans d'arrêt de travail. T'as jamais réussi à les semer, normal que t'aimes pas les flics. Et eux, c'est des branleurs, la plupart sont cravates, normal qu'ils se rabattent sur celui qui court le moins vite. Apportez-lui un démérol. S'il proteste, c'est mort, je vais le molester fort. Tu veux contester? T'es pas assez chaud, mon gros. Reviens quand t'auras autant de flow que de cholestérol. Désolé, c'est pas sûr que t'es ta place dans le circuit, mec, tu dépasses les bornes. Nous, on a pété portes et serrures, publié tuerie en série pour braver la norme, et le climat n'est pas sécure. Ceux qui nous disent cuit font que gratter les coms, mais la sélection est dure. Il faut que tu me lèches le biscuit pour garder la forme. Time. Réponds-lui. Il s'est moqué de mon round, puis il a parlé de mon poids. Ouais, quand je suis devant le miroir, je vois pas ma bite parce qu'il m'en faut 3. Plus t'as perdu contre Yesouf. Tu pensais que j'en parlerais pas? Mais gros, t'as perdu contre Yesouf. J'aurais pu faire un round avec ça. Parce que t'es qu'une grosse poucave. L'angle interdit, tu l'as pas respecté, t'as fait aucun effort. Ironique comme Zemmour au jeu du foulard. Quand t'as parlé de sa mère décédée, t'as signé ton arrêt de mort. Le public t'a laissé seul, le regard hagard. Si t'avais eu un style, tu l'aurais travesti. C'est le talent qui pègue, donc t'as des âges de bâtard. Vu que ta meilleure réaction, c'était une allergie. En 5 éditions, t'es passé Taipan à un rookie. Et tu crois que leur gars te respecte, t'es marrant. Moi, je suis content d'être face à une pookie. Ouais, j'ai l'habitude d'exploser les balances. Et tu pensais être fort, mais tes battles sont à peine tolérables. Ils ont inspiré le doc sur Aurel, ça ne tue, montre jamais ça à personne. Puis j'ai pas acheté ton album, mais faut que tu me rembourses. J'ai jamais entendu un truc si horrible. Tu chantes, je rappe et mes parents s'en foutent, frérot, le public aussi.
Puis écrire comme toi, c'est assez facile. Tu passes ton temps à prostituer ta rime. Contre Rodka, t'as fait rimer roue battle avec trou de balle. Tu peux m'expliquer ce qu'est un trou de balle E? Je capte pas, pourtant j'étais attentif. C'est quoi tes trous de balle A, B, C, D? T'es déjà rempli? Je peux le faire aussi. Après le match, va te faire dépister parce que je t'ai ken avec mon pénis B. Mais t'aurais dû pousser le concept. C'était une idée de malade. Tu veux un exemple concret? Mac 11, 47 AK, mais gun mélange chiffres et lettres comme s'il parlait arabe. Trop tard pour que je m'arrête. Face à mes armes, impossible de fuir. La balle te reste dans la tête comme un souvenir de Suisse. Tu vas dire que j'ai pas d'armes, que des pistolets à billes? Mes guns, Squid Game, mes billes peuvent ruiner ta vie. Et on vient péter la fin de Julien ce soir. Je suis là pour le mettre KO comme un cuni avec sa go. Il va manger une putain de droite. Ashkan, c'est peut-être un détail, mais tes deux couilles seraient temps de les porter. T'es mou, true story. Rappelle-toi quand t'aurais jamais mis sur les rails si t'avais pas eu des grands-parents déportés. True story. Tes potes t'ont dit vas-y, tu t'en tireras bien. Arrête-moi si je mens, tu penserais pas que ce serait dur à ce point. Mais la création, c'est le changement. L'hésitation, c'est un manquement. Ici, le premier commandement, c'est tu le tueras. Point. Ah. Je comprends que pour toi, c'est dur, puceau. Tu veux qu'on soit amis? Tu préfères pas sucer mon pote pendant que je t'encule, plutôt? Je t'aurais dit non si j'avais su, plutôt. Parce que j'avance, toi, sous le poids de tes carences, tu te balances de gauche à droite comme un cul, buto. Et du coup, t'assures plus trop, car la maîtrise, t'as écrit sans. Mais je connais un truc cool pour des calls et tu devrais tenter les tases. T'étonnes pas si je suis méprisant. J'ai écouté tes deux premiers couplets, je vais pas dire que c'était l'extase. Au pire, quitte la scène en 10 ans. Que ça te saoule et que le clash c'est naze, comme ça tu reviens dans 10 ans. Pour annuler un battle au RC Sud quand t'auras changé de blase. Ceux qui ont opté pour toi sont plus très optimistes. T'as dit à la juge, il m'a payé, donc je me suis laissé faire. Elle t'a dit, ouais, mais t'étais quand même son petit-fils. Moi, je comprends que ça te gêne, mais au moins tes problèmes, on en connaît l'origine. Genre, t'es né avec une cuillère en or, mais elle était pas dans le bon orifice. C'est temps que tu réagisses, que tu penses à l'après. Vraiment, il faut que tu te réalises, que t'arrêtes de vivre dans l'abstrait. Parce qu'à mon avis, si t'es là, c'est qu'on n'a pas fait le tri à la traite. Tu vas vite voir que mon blaze est gravé dans l'histoire. Le tien y est écrit à la craie. Oh. Le roar, c'est mon entre. Nous, on est ouvert, y'a pas de galère en vrai. Mais vu les connards qui rentrent, si un jour j'arrête de battle, ce sera pour aller garder l'entrée. Désolé, ce sera pas possible ce soir. T'as un look de tuffeur ivrogne. Avec les meufs, il offre peu de fleurs, il cogne. Bah ouais mon ref, j'affronte des Rocky mais j'ai retourné Lisbonne. Tous ces bluffeurs qui jouent les hustlers mitonnent. Je revois la scène en noir et blanc et à chaque ligne repense au Chaplin comme Buster Keaton. T'étonnes pas si le roar c'est ma niche, zin. Toi tu t'affiches même si tu triches, t'arriveras pas à mi-chemin. Et je passerai pas par mille chemins. Au-delà de l'artistique, pendant Arctic Chief, y avait plus d'étoiles dans nos yeux que dans le guide Michelin. Allez, va là-bas. Je t'excite comme Kamagra ou ton ex-Falbala. Pour que tu nous rejoignes, il faudrait que tu te soignes, toi et ton karmaga. Quelques gestes et esquives, je te nique genre technique de Krav Maga. Entouré de Valkyrie, de la bière et des combats, le roar, c'est le Valhalla. Donc vie au roar. Enjoy tes 15 sales traîtres. Tu voulais te faire des copains, donc t'as changé de label. Quitté le roar pour le R, c'était persuadé de percer. Là-bas, ton score, c'est 0-1, mais personne t'appelle. T'es revenu au roar, la queue entre les jambes et avec celle de l'organe entre tes dents. C'est pas ton talent qui explique ta présence sur la carte. Non, c'est ta langue et le sperme de Madou sur ta barbe.
sale. Toujours lui. Gars, t'as rien d'original. Le secret de ta réussite, c'est que ton cul serré publie tous les jours. La manif y passe. Tu prends ta leçon, j'en ai marre que t'en donnes. J'ai pas besoin de renfort. Je suis venu mettre fin à son parcours. Je tabasse cet accident de capote. Et j'écoute pas ce qui sort de sa bouche, vu ce qui rentre dans sa gorge. Donc je m'en fous que tu te moques des facecam. Pour nous, c'était qu'une escale. Toi, t'en avais pas le niveau. Tu comprends pas la discipline. Et pour toi, c'était trop difficile de sucer les juges par visio. Let's go, let's go, man. Let's go. Nous, on a fait nos armes en ligne, c'est pas CS Source, mais chez nous, le talent fourmi, c'est ce qui fait qu'aujourd'hui, aucun de mes gars, le niveau de père contre Yesouf. Le groupe C4, c'est du battle rap, on est les artisans. La concu se fait baffer par le chat d'Iran. Mais fuck, c'est MC haineux. Je suis venu me faire sponsor des glaces, dire au public, prendre ses places le 8 janvier, il y a IRL2. Personne n'est prêt quand le 4C arrive. Le 4C, c'est la mif. On se prend pour des chats, on a pas de limite. Ça sort le chla, si tu fais le fou, la lame avance, elle prend pas de détour. On fait comme Nadal, on te laisse des marques visibles. Let's go, man, let's go. La lame avance. Donc c'est pas trop le show où on va dehors et c'est vite réglé. Ça part en Si ça part en pogo, je deviens le motif pour tes ITT. Voilà, j'en fais pas trop, hein. Mais chaud. Personne peut me dire quand je m'arrête. Comme Jésus, j'ai ma place au centre de la scène. C'est ma patte que j'appose quand je fais venir l'aurore à Paris. Toi, on veut que tu dégages de la fosse comme le maire de ta ville. Ma présence ici est indispensable. J'ai détruit Enjoy, je fais pas dans le sentimental. Tu pensais que j'étais prenable. C'est l'inverse que je viens de démontrer. T'as voulu fumer le H, mais c'est un Perse qui t'a défoncé.